maka mwina tisanatero Dickson ndikufuna kuti titabwerera mwina ku 2014 utapita pa 2014 ndikufuna kuti ndipereke chithunzithunzi 2014 tikaona ndiye kuti chimene wafuna nditenja kuti competition ya apita Mutharika ndi Lazarus Chakwera inayamba ndikale. This was the first time Lazarus Chakwera kupikisana nawo pachisankho ngati president 2014. Apita Mutharika anapeza 32.545%. Mwina utipatse mafiga eni manambala tuone kuti pamene pa apita Mutharika anapeza motani. So apita Mutharika anapeza 1,904,101. Achakwera anapeza so 1,423,875 2014. Chithunzi nimafuna ndipereke chakuti competition ya chisankho cha 2025 ena onsewo tingowachotsako. Ndikudziwa kuti ena sasangana nazo zimenezi koma ena onse tiwachotse tingosiya apita Mutharika ndi Achakwera chifukwa competition imeneyi ili pakati pa anthu awiri amene. So 2014 yes amasiyana ndi about 500,000 votes. Yes 2014 tipite ku 2019 anthu awiri amenewa ena onsewo tachotsawo tipite pa 2019 mupeza kuti apita Mutharika ndi Achakwera 1,940,709 apita Mutharika. Achakwera 1,781,740. ndiye kuti apa achepetsako akusiyana ndi ka 300 400 somewhere there. Ena onse tiwachotse. Ndikufuna ndiwaonetse anthu competition imene yakhalapo pakati pa apita amene akuti mvera pakati pa apita Mutharika ndi Achakwera. Chisankho ichi tikuchilozapa cha 2019 abwalo la milandu anachikana kuti sichinaende bwino, so take it out. Tipite pa 2020 competition ya anthu omweomwewo ndi pamene tinaona kuti Achakwera anapeza 2,604,043 and 43. Apapa Achakwera kuti apeze zimenezi ndi chifukwa chokuti anatenga Joyce Banda, anatenga Achilima, anatenga Enoch Chihana, anatenga John Chisi, anatenga tizipani tambirimbiri ndikuphatana chifukwa yake anapezesa. Mkuona ena manena kuti atachita migwirizano kuti mwina apeze chani, apeze mavoti ochuluka anthu amenewo. Kutanthauza kuti mphamvu zonse azibweretse pamodzi ndikuti apeze mavoti achonje. Percentages ndiye kuti Achakwera anapeza 57.1%. Ma percent amene amafunika Achakwera kuti apambane chisankho ichichi ndi 50% plus 1 vote. Ndiye anapitirira ndithu kwambiri. Apita Mutharika ndi awo tikuwaona kuti anapeza 38.42%. Iwo watu anachita mgwirizano ndi UDF atupere muzi. So tikaona ku 2025 tikapita ku 2025 ndiye kuti tiona kuti Achakwera makamaka apita Mutharika akutsogola kwambiri, Achakwera akubwera pambuyo pawo. Zimenezi zikuchitika ndikhoza kubwerekera zimene akatswiri akhala kunena kuti zikuchitika chifukwa chakuti zipani sizinachite mgwirizano kapena zinachita nkhwidzi. Aliyense amalimba mtima kuti ndikapambana chisankho chimenechi ndekha. Mukumbukira inu mene zinalili kumapetopeto pamene atsogoleri azipani. This one is for 2025. Pamene atsogoleri azipani amakapereka ma nomination papers zawo amazapereka ma nomination zawo kuno ku PICC ku bungwe la MEC. Mukudziwa zimene zimachitika pane chiyembekezo kuchokera kwa anthu kuti mwina zipani zichita migwirizano. Ena kumachita akamachedwa kubwera kumati mwina mawa tiona auje ndi auje mwina atagwirizana kuti ayimira limodzi, koma zimene zinakanika. Ena anapita ndithu kukanena kuti talowa mgwirizano uwu kumapeza kuti
akubwera sokha kuthamanga amwene fumbwa alowa mgwirizano koma mawa akubwera kuthamanga kuti ayi ndikapereka ndasintha maganizo chipepala chawo manja ndikukapereka sizi tsopano 2019 komabe apita ku nyumba ya malamulo fa oneka kuti za MP zizayenda kumeneko za MP zayenda kukarongapo ndetu plus ya zinasidikira kutsogolo koma amiri wa Tobias sizinaenda amiri wa Tobias ineyo waona ndi munthu ochititsa chidwi kutengera kuti mmene anayambira ndale aka ndikoyamba kupikisana katswiri pa nkhani za chuma amene awa ndikoyamba kupikisana ndikhoza kunena kuti mmene ayambiramo zimakhala ngati kuti wazionetsera kugulu kuti ndilipo ndikhoza kuchita zakuti mukumbukire inu mmene anayambira mpingo wa Mutharika 1999 so the humble beginning azichepetsa kwambiri chifukwa onse azaonse awaunjirirayo kwakhalira paphuza tiwapatse zaka zingapo muzadabwa kuti akupezeka apa kapenapo chabwino pamene tikamba zokhudza zotsatira zimenezi komanso mmene zikuonekeramo odya zake alibe mlandu ndi pamenepo ndithu 6,920 komanso tikamba za aphunziro mvula oyima pawokha 4,699 Cosmas Chipojola oyima pawokha 3,639 Adil Chirungo oyimanso pawokha 3,417 Frank Mwenifumbo NDP 2,090 Smart Swira 885 anatsindika ndithu yati kutenga chinthu chimenechi 885 Jordan Sauti PCP amene wa 873 komanso amene wa Tobias pansi penipeni 837 pamene mwambako ndimene kulili choncho apita Mutharika achipani cha DPP 1.6 million 1,647,325 pamene Lazarus Chakwera achipani cha MCP 569,012 Adalitso Kabambe 115,230 ndipo iwowa anatulutsa ndithu statement kapena kuti anafotokozapo makamakanso zokhudza mmene achionera chisankho ndipo iwowa avomereza ndithu kuti chisankho chimenechi chavuta ndipo achita congratulate kapena kuti apereka uthenga wamafuna abwino kwa apita Mutharika ngakhale akuluakulu a Malawi Electoral Commission sanatulutse zotsatira zotsimikizika. Joyce Banda achipani cha Peoples 50,091 atupele muluzi IUDF 46,605 pamene akwame Bandawe atsikana anyamata azimayi 14,047 athokozani Banda oyima pawokha 9,929 akondwani Nankhumwa PDP 9,139 ndipo akamuzu chibambo Petra 7,648 ndimene ndithu zikuonekera mwa makanso 22 pa makanso 36 nkhani yokhudza maperesenti ndimene ndithu kuti apita Mutharika 68.29%, Lazarus Chakwera MCP 21.3%, Adalitso Kabambe UTM 4.31%, Joyce Banda achipani cha Peoples 1.87%, atupele muluzi achipani chimene cha UDF 1.74%, akwame Bandawe atsikana anyamata azimayi 0.53%, athokozani Manyika Banda oyima pawokha 0.37%, akondwani Nankhumwa PDP 0.34%, akamuzu chibambo Petra 0.29%, Michael Usi aodya zake alibe mlandu 0.27%, aphunziro mvula oyima pawokha 0.2%, Cosmas Chipojola 0.15%, Adil Chirungo oyima pawokha 0.14%, Frank Mwenifumbo NDP 0.08%, Jordan Sauti PCP nao apezapo ndithu 0.04%, Smart Swira oyima pawokha 0.05%,
0.4%, komanso amene wa Tobias 0.03%. ndimene amalawi aperekera ndithu mavoti awo kapena kuti mmene aperekera chikhulupiriro chawo mwa atsogoleri osiyanasiyana amene omwe amapikisana atsogoleri 17 amene amapikisana pa chisankho chimenechi chomwe chachitika pa 16 September. Tikukamba za makonsolo 22 mwa makonsolo 36. Maperesenti ndi amenewa. Abungwe la meki akuti akwanitsa kuunika makonsolo 24. Ife malinga ndi zimene taonkhetsera tili pa 22 koma ndi mmene zikuonekeramo about 20% or 22 somewhere there percent gap between Chakwera ndi Peter Mutharika. 68.29%, winner 21.3%. Zija ndi makamba zija Dickson kunena kuti tikaphatikizira kungochokera pa Chakwera mwina tingotonsewa watu kuphatikiza ma percentage yawo safika aswa apa pa Peter Mutharika. Mwina vuto la masamu litendera likulu tikatenga ma percent we follow ndi 1 ndi 5 ndi 1 ndi 6 tiphatikize ndi 7 so tiphatikizire ku 21 osewa ma percentage safika kwa Peter Mutharika. malinga ndi masamu mene mukuone mwina vuto ife timavutika masamu koma this is simple arithmetic. 21% plus 4% ndiye kuti ndi 25 or 26%, 27%, 28, 29 awa ndiye kuti mwina tingoti 30 mwina azifikira mwina sangadutse 35%. Pamene tikunena kuti Peter Mutharika ali ku 60 chakuti %. Ndiye kuti safikirapo. Mzimba yagawa choncho mavoti. Mzimba ndikhulupirira kumapetopeto kwa kampeni ya chisankho chimene taponya lachiwiri Achakwera anapita ku Northern Region mpaka anakagona kuchitipa. Kumeneko chimene amayankhula uthenga waukulu umene amayankhula unalewa kuti anthu akumpoto amatchula ndithu amafotokozera iwo amati anthu akumpoto kuti ndipambane chisankho 2020 anthu amene anaponya kwambiri voti kapena amene anawasankha kwambiri Achakwera anali akumpoto. Koma tikaona ndi mmene zikukhalira ulendo uno zikuoneka kuti kumpoto Achakwera ndi Mutharika ndiye Mutharika ndi amene akutsogola kumzimba generally kumpoto apa ndi kumzimba yes koma kumpoto ndikaona even kuchitipa upeza kuti Achakwera akubera pambuyo pa Mutharika. Even kukaronga upeza kuti Achakwera akubera pambuyo pa Mutharika kumzimba uku ndiye kuti akubera pambuyo pa Mutharika. If you see Northern Region in general upeza kuti Peter Mutharika akutsogola. Tingadidimizikapo apo ku mzimba ndimo viriri nthe vachisola Peter Mutharika va DPP 143,194, Lazarus Chakwera va MCP 106,522, Dalitso Kababe va UTM 32,658, va Joyce Banda va PP 21,260, Tupere Muluzi va UDF 3,051, Akwame Bandawe atsikana anyamata azimayi basanga 2,928, Atokozani Banda basanga ko 2,115, bakuma pabeka hao ba Michael Usi ojazaga libe mlandu basanga ko 1,506 akuma pabeka auya Atokozani kwenda mbakulia vyao ba Usi hao 1,506 na kanyamu chayeka yai bakuma pabeka ndio kwenda chayeka. So vinaonekana vile Dickson kuti panataona ku Northern Region Achakwera wangwezesa kuti basangeko batole ko munthu vangutola vitumbiko mumba batole munthu akumpoto kuti panyake vangasanga ku mavoti anandi kumpoto kwevikonika kuti soku kwa mumba kwa mumba taona ine papa mzimba kwao kwa mumba nimewaperekera ndimo kuti ise mbwenu
tikumpanika 106 point panyake vauyu vapita Mutharika vasangako voti chomene kuchigawo chakumpoto chifukwa cha eno kuchihana va afford kuti nawo vaizosika kuti ayi musangeko ulendo ukolerana tingayanthena chifukwa afford na vamumba afford ni chipani chili na vanthu vamumba ni chipani cha afford yikamba ni kale from is it 1994 afford ikavako yikamba ni chipani cha kukhoma ngengoma chipani cha kale vamumba ndale vamba 20 tingati 20 vichi 20 vilimika hapo tingamanya makola cha kweli kuti tiwamanye tamanya pake 2023 2024 so munthu chipani chakuti chikamba 19 chakuti na munthu wakuti nchipani cha wakuti wamba vyaka vitatu vya jumpa hivi so you can see that is what is reflecting here kweniso tagwezesa kuti ticheze kuna wanthu anyake wakumpoto kuchitipa wakuti uli kukaronga vikuwa ngati vanthu mboye vafipa kumtima na chakwera panyake masuzo yawakumanayo for the past few years kweniso vanthu mboye vakumbukira so ivo wa DPP wakachita chomene wakuchitipa wakuti mseu tilinawo kufuma kukaronga kuta kuchitipa wakazinga ma DPP so tend to pass vote kweniso if you go north I've lived around Chirumba side Uliwa Hara Chitimba you see that mseo kufuma kapara wakilaka chiweta kuti so kuruta kukaronga mseo runangika chomene people have been complaining about that road of course we know that the current government the Chakwera led administration is doing something there bakupanga mseo kweni mseo ngwa kuti ulimakola so vantu vafipa mtima mseo wasuzika kusanga mabampu panfoa nja kuti bampu kuti kabongo kala kamini basi kanganjirafu chabwino lizimenezo ndicho kungwesera kuti mwina make so tifotokozerapo kwa anzathu amene mwina akutsatira chigawo chakumpoto chifukwa kuti zodiac imafikira posepose chifukwa chake tikudidimizika kuchomene umo chisola chiyendera kuti vanthu vakuima uli vaoneka uli pa chisola ichi pa 16 September ndipo vanthu vakaluta kuti vakasole valongozi vakumtima kwawo ndeti kamayang'ana ndi boma la Karonga ndimene mokuwerengera kupitirabe tizitsindika penepo komano kukaronga kumeneku apita Mutharika 8,971 votes pamene Lazarus Chakwera 4,388 votes about 4,000 difference 4,000 ndikaujeni ndika mwana kake pamwe ndikena ndimati kanthu kena ngati ka Mr. Piri adalitsoka kabambe kuti adalitsoka kabambe ali pa 3,413 Joyce Banda ali pa 269 atupele muluzi 182 Dickson kungochita so masamu anga aja tikhoza kuphatikiza Chakwera adalitsoka kabambe Joyce Banda atupele muluzi osewa safikira so kuku 8,000 simple mathematics I could be wrong but simple mathematics many zikuonekera papo 4,000 3,000 ndekuti 4 5 6 7 kuzaonjezera tima 180 ndekuti apapa ife system yathu taichita updates pama council onse 24 out of 36 tafika bwino ndipo ndimene zikuonekeramo mmene alengezera ameke ndipo izi ndizotsatira zotsimikizika
tikoza kunena kuti zosatsimikizika chifukwa atsimikiza ameki koma izi ndi zimene akhala kufotokoza kuti ifeso ngati abungu loyendesa chisankho tapeza izi koma zenizeni zotsimikizikazo kumapeto kwenikweni ndiwo azabwerenso ndi kufotokozera kuti zimene tapeza tikamaliza makhansolo onse 36 ndiye kuti ndi izi mwina ina kumadabwa Dickson ndimafuna tifotokozere pamenepo kuti anthu kumadabwa kuti makhansolo 36 kumalayi kuno kuti ndi maboma around 28 ngati nsakulakwitsa ndiye kuti 36 councils zikuchokera kuti tikapita mwachitsanzo ku Lilongwe ku Lilongwe kuli makhansolo awiri kuli Lilongwe City Council ndi Lilongwe District Council ndiye kuti pamenepo ndi awiri tikapita ku Blantyre chimodzimodzi kuli Blantyre City Council komanso Blantyre District Council tikapita kumpoto ndiye kuti Mzimba uja tikumuwerengaso kawiri pali Mzimba ndi Mzuzu then tikapita ku Chakuthyolo tikuwerengaso kawiri kuli Thyolo as a district council then kuli Luchenza municipality ndiye kuti tikuwerenga kawiri tikapita ku Kasungu nakonso chimodzimodzi tikuwerenga Kasungu as a district council ndi Kasungu municipal ndiye kuti tikuwerenga kawiri kwina ndi I think ndi ku Mangochi nakonso timawerengaso chimodzimodzi ndiye kugawana kumeneko ndi kumene kupezeka kuti kuchoka pa 28 pacha phwasula paka kafika pa 38 so in total makhansolo amene ali m'malawi munomo ndi 36 tinene kuti izi ndi zotsatira zotsimikizika koma osati kuti kutsiriziratu kuti aya papande pamapeto penipeni koma izi ndi zotsimikizika koma sanatsirize kutanthauza kuti zinthu zitha kutembenuka mwina zitha kutembenuka koma pali gapo yayikulu ndi gapo yayikulu olotakhala mpira ndiye kuti tikanamuyitana anzathu matendani wa mpira wathu Bright Buju Kanyama ndiye kuti akanati uzaso malanguage yawo pamenepo kapena Charles Nyenenda akanati uza malanguage yawo pamene pampira kuti khangati sizili bwino yayi ndimene zilili nditi ndimene zililimo amalawi ayankhula sitikudziwa kuti zikutanthauza chani makamaka kumbali ya mavoti mene akubwerera koma maperesenti ake ndi ameneyo pa mavoti aja timaonetsaje ndiye kuti pano Mutharika tikachita update pa 24 district councils out of 36 akubwera pa 65.62% achakwera ali pa 23.76%, not even half of 65. So chabwino tinene kuti half ya 65 achakwera ali pa half. Munthu wachi oyamba ndiye kuti amene akubwera pambuyo pake sakufikiranso ndi half ya ali pa half ya munthu ameneyo. Ali gapo yayikulu kwambiri, ali gapo yayikulu kwambiri. Awo a smart swira singatizoona soko musiku a smart swira ndi a Jordan Sauti akufanana na percent 0.04%. Amwene fumbo ndiyo kuti tikaphatikiza smart swira ndi a Jordan Sauti akupanga percent amwene fumbo. Achipojola ndi achilungo akufanana unoti atibwere pamodzi tipeze chonchi nafe. Nawonso ndiye kuti tikaphatikiza achipojola ndiye chilungo. Ausi ndi Tobias akufanana ma percent. Ausi 0.3%, Tobias nawonso 0.3%. 0.03%. Akwame bandawe aja temakamba aja ndiye kuti aponda ndithu Ausi awapondereza kwambiri. Akwame bandawenso apondanso akondwanira nkhuma. Iwo ali pa 0.52%, akondwanira nkhuma ali pa 0.31%. Tikangana ndi mene zilimo atupere muluzi komanso a Joyce Panda kusiyana ndi 1. Wina 1.73%, wina 1.72%. Tikangana ndi mene nditu zikuonekera pa makonsolo 24 pa makonsolo 36. Zotsatira zotsimikizika koma chiyonje mati yana
koma osati zotsiriza zenizeni. Confirmed but not final. So 24 district councils out of 36 district councils. Well, a miracle would happen if achakwera atachita kupusha nditu kuti akathamangire mwina kukwetsana ndi apita Mutharika. Zokhazo khati manera zija kuti mwina migwirizano ija ikanaphula kanthu pamenepa. Koma tisiyire ameki kodi tiyembekezere kuti mawa mwina atakubwera titongoyembekeza koma tikhalire kudikirabe kuti ndiye kuti mawa ndi lachiwiri ndiye kuti ndi lachitatu masiku amene akhala nawo ndiye kuti within 8 days ija ikutha lachitatu kuti akhale kuti atalengeza zotsatira zachisankho. Ndiye pa makhonsolo amene atsalawa chifukwa choti kutengeranso kuti lero akankha ndithu tikuyembekezera kuti mwina azitiuza kuti atsiriza kumene kapena atsala ndi imodzi, and by that point akamazafika kuti atsiriza mwina 10 out of amene atsalawa, picture izakhala ikuoneka. Picture izakhala ikuoneka kuti anthu azakhala achita ma 1+1 ndi kumaona kuti yayi apa mwina zayenda kapena apa zafuta. Ndekuti tikateronso tikhalire kukumana ndithu kukacha, koma ndimene zakhalira kapena ndimene zikuyenekera pakadali pano kumbali yokhudza chisankho chomwe chinachitika ndithu pa 16 September 2025. Makamakaso kuyang'anapo ndi mene graph ikuonekera pakadali pano ndi 65.6% makamaka kwa amenewa Peter Mutharika achipani chimenechi cha DPP, pamene Lazarus Chakwera tukamba za 23.8% malinga ndi akuluakulu abungwe la Malawi Electoral Commission MEC. Tikhala tikubweranso mawa kuti tidzakupatsireni zambiri zokhudza mmene zilili, koma kukamba zokhudza ndondomeko imene yachisankho kuti zonse lifike kumapeto akhala kutiuza ndithu ndi amenewa Malawi Electoral Commission MEC amene adzapereke zotsatira zotsiriza zotsimikizika. Ndathokoza kwambiri John Paul, takhalapo pano kwa kanthawi. Nthawi ndithu kuyesetsa kuti Malawi adziwe ndithu azitsatira zimene zikuchitika, amvetsetse bwinobwino kuti kodi zikuchokera pati, adekhe pamene tikuyembekezera bungwe la MEC kuti lilengeze zotsatira zachisankho kwatsala masiku ochepa koma tachokera kutali. 16 kuja kumadikirirabe, ndiye ndikuona kuti ndi chanzeru kwambiri kuti anthu apitirebe kudekha kufatsa kuti bungwe la MEC ligwire ntchito yake mmene zikuyenera kukhalira, kuti mwina tikamati mawali kapena linalo akhale kuti akubweretsa zotsatira zachisankho. Koma tikumbukirenso kuti pali madandaulo osiyanasiyana amene likulandira bungwe limeneli, amene akufunikanso kuti mwina atawayankha. Koma just to comment kuti system imene MEC akugwiritsa ntchito pano yomati ngati uli ndi dandaulo pa polling station ndiye kuti athane nalo pamenepo, zikavuta likwere mtunda lifika pa constituency lizitere. Ndiye tiona kuti madandaulo ambiri mwina athana nawo malevu amosiwa, zikamabwera kuno ku commission ku National Tally Center zikumapezeka kuti madandaulo yayi akumabwerabe ochepa, ngakhale ina ndi akuluakulu koma akumakhalabe ochepa, moti commission ikumakhalanso ndi nthawi yochepa kapena not that tough time kuti iyang'ane ndi kuunika madandaulo amene alipo. Tathokoza kwambiri kunali pamene pakumvera Zodiac Radio, kuonera Zodiac TV komanso kutitsatira kudzera pa Zodiac Online, pamene pakupatsirani zambiri zokhudza chisankho cha chaka chino cha 2025. Tifotokozenso kuti 1.7 million anthu ochuluka amene amatsatira Zodiac, ndipo ena akupitirirabe kutsatira Zodiac. Ndifeyo amene tili anthu ochuluka kwambiri amene amatsatira tsamba lathu la Zodiac Online. Kati mufuna kuti inuyonso mukhala modzi mwa otsogola, iyayi muyese kuyika malonda pamene muona kuti mufikira ambiri, chifukwa ife ndife tokhafe amene tikutsatidwa kwambiri makamaka zokhudza nyumba zoulutsa maso kusindikiza nkhani mdziko muno. Thokozenso anzanga onse amene ali nawo kuno ku Mental Center ku BICC amene ndithu achititsa kuti zonse zikhale zokongola ngati mmene zakongolera tsiku lale. Tibweranso kukacha kamba kuti mawa akuluakulu a Malawi Electoral Commission azikhalanso akufotokoza pamene zilili pa ndondomeko imene yowerengetsa komanso kusonkhanitsa mavoti osayiwalanso madandaulo. Kuchokera kuno
ku Mental Center BICC. Ina ndi Dickson Chivwati Gondo.